Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Horas. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Horian itu hata, andorang sota puka pariminggota, tapasada marohata martangiang nahohomai. Amin. Tapuk kama parminggota, marende mahita sian buku ende nomor 48 ayat sada sahat rodi ayat 3. Dona
Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Bangso na mardalani di bagasan haholomon, marnida sada panondang na bolon. Bisardo sada panondang di akka na mangingani tano na nilinggoman ni hamatean. Marongoman bangsom ro sian lomona di ari parporanganmu, marpahean habadiaon, songon nabur sian apuan ni andostorang, rodo tuho paranganmu akana umposo. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale amanami amani Yesus Kristus Tuhan nami, na tubuh di huta Betlehem. Sai pinuji magoarmu na badiai, ala naung ditikir ho hami bangsom. Di togu-togu hodo hami sian haholomon tu hati yuron. Jala di padomu hodo hami na holang hian siakko, gabe saur muse dohot ho. Gok halalas ni roha do hami alani i. Sai jalo ma hamoleteo ni rohanami, naung tinopotmu marhite-hite anakmi. Amin. Tatangihon ma patik ni debata natar surat sian poda tolu ayat tolu sahat rodi ayat pitu. Sai unang ma taluson sian roham habasaon dohot hasitongan, horuk-horukon tagonan akai turukungmu, jala suraton akai bahen parningotan ni roham. Jadi dapotan asin ni roha dohot pangatusion na denggan ho, maradopon debata dohot jolma. Marhaposan tu Jahoba maho sian nasa roham, jala unang marpangusadean ho tu pikiranmu sadiri. Sai ibana matanda di nasa dalanmu, asa ibana patigor akka dalanmu. Unang tung nabisuk ho di parbaga roham, habiari ma Jahoba jala paholang dirim sian hajahaton. Ima sahatna atong rap mangidogogo mahita tu debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen.
Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale amanami jala debatanami na di Banua Gijang. Pargogo naso hatu dosan pardengan basa doho jala ro disaliling-liling nado asini roham. Sai marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala sai unang be ingot aka dosa nami. Jot-jot dohami mardosa maradopoko. Jala jot-jot do husungguli hami rimasmu, marhite sian pangalosyon nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalosyon nami. Unang alang asini roham, say urupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuan nami, palua hami. Jala sesa dosa nami alani anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Songonondo hata ni Jehovah. Unang homa biar ay ahudo siluluhokko. Nunga pola hujou goarmu ahu napunaho. Hasangapon ma di debata na di Gijang. Amin. Tajahama hatani debata natar surat sian Efesus sada ayat 3 sahat ro di ayat 6 tajahama marsikat soring. Pinujima debata amani tuhatta Yesus Kristus naung umpasu-pasuhon tuhita ragam ni pasu-pasu partondion sian Banua Gijang di bagasan Kristus. Ailik pilit dohita di bagasan ibana, adorang soojak dope kanoon, asa badia hita dalas toha surahan di adopan nai, di bagasan holong iro. Ditodohian dohita bahen anakna, marhite-hite Yesus Kristus, asa tu ibana manghiuton halomuan ni rohana. Asa tarpuji asini rohana namar muliai, nani asihon atuhita di bagasan nahina holongan nai.
Ima sahatna martua do natu mangihon hatani debata jalana umpeopsa. Amin. Tahatidakkon maha porseotai songona hinatidakkon ni dongata saha porseaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargugu naso hatu dosan natumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai iman natinubuhon ni si Maria nagabe-gabean si Antondi parbadia andorang sohabubuhan ido tuhatta natumau na bernit di panguhuman di silatus namate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tu banua toru dun ditanom na mulak mangulu di hari patoluhon lama naik tu surgo lau hudul tu siamu ni debata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani di sima ibana paima mulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea di tondi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopani halak Kristen akan nabadia dohot di hasesaan ni dosa dohot di hatai na mandok mulak mangulu sogot dagi ni halak naung mate dohot di haluang nastora suda. Amin. Oras Ting Turiata HKBP Rawamangun Minggu 31 Desember 2020 tolu pertangyangan ujung tahun dohok tahun baru 2024 Parjolo Minggu Sadarion 31 Desember 2020 tolu di Patupado Parmingguon tolu hali ima pukul 6 WIB bahasa Batak, pukul 8 WIB bahasa Indonesia, dohot pukul 10 WIB bahasa Batak. Parmingguon ujung tahun di Patupa 2 hali. Ima pukul 10.06 WIB bahasa Indonesia, dohot pukul 10 sia WIB bahasa Batak. 2.
Senin sada Januari 2024 tahun naib baru di Patupado Parmingguon sahali ima pukul 10 WIB bahasa Batak. Pinangido tu sude ruas nanaeng marminggu asa marpahean sopan doho denggan jala unang mamake perhiasan namar lobi-lobi. Ruas nama buan kendaraan roda 4 boima diparkir di alaman ni SMK 26 nani atur honi petugas sapam. Pelean dohot aka udut ni boa-boa tajahama di harotas titing naung pinarade ni huriata. Di pasu-pasu de batama aka barita masa dohot ulaun aka sipatu paota bahen sangap di guarna. Songonima titing di huriata minggu sadarion. Ameni debatana sumurung sian saluhut na roha
ima na mga ramoti akate-ate dohot pikiranmu dabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Horas madihita saluhutna, selamat hari Natal. Ya, unang lupa hitam, Natal dope sahatu sadarion, sahatu tanggal sebelum Epipani. Di 12 hari Natal mulai tanggal 25, unang lupa hitada sotung taripu saya 25-26 ngasidong biari Natal. Pai Natal 12 hari alanido sotung gabe kurang manang merpak kurangi rohat tamado selamat hari Natal gabe fokus sita olah tu tau baru ate. Tapi tahun 2020 tolu dupe bersugup pe tau baru kan? Terfokus sita tu tau baru. Hatani debata di minggu tadi ujung tahun las itu tuh rohata ala tapuka tahun 2020 tolu di bagasa parsauran di borhati dohot hata ni debata parsauran nabadia jala laus di ujung itong di permingguan parsauran nabadia las itu tuh rohata ala dohonota manguluta siap bonana saha ro di ujungna di Tuhan debata jalahatan ni debata na para taratahon paingoton jala manugu-nugu hita tu roha mauliate ima sia Jeremia 30 sada ayat pitu sahat rodi ayat sia tabuka bema bibelta jala tapayhut-ihut ma songonon ma didok isi ay songonodo hata ni Jehovah marhicani roha mahamu marsurak-surak mida si Jakob jala marolopolop mahamu mida ihutan niya kabangso parbegu pangyar hamuma suaramuna mamuji-muji jala dok hamuma say palua ma ale Jehovah bangsom pasi-pasi ni Israel idama ikon au manogihon nasida siatano natukan utara jala au papunguhon nasida sian aka ujung ni tanoon rap dohot aka namapitung dohot napakpang nagabi-gabian dohot pangitubu di tonga-tonga nasida tung luhutan nabulod do nasida aka namulaki tuson rodo nasida tutu huhut tumatangis dohot marhuraja au ma manogihon nasida tu aka batang aek di dalan nahornop dang tagamot tarsuladit nasida disi ayaw gabe ama di Israel jala Efraim gabe anak kuhabajuk disido yanggo sahatna molo ujung tahun somalna tanggal 31 Desember saya dipatu pa aka keluarga do aka perpunguan dinalaho manalpuhon tahun naburuk jala memasuki tahun naibaru aka manami nga di parade tahe laho tu perpunguani nunga ngarade do kabang layang jagal anga diorui be pagudak kuan no kolesterol ateng ngadong ni parade tu jabunisia hamahita taono ninna de baraka na poso nga mulai mabasi dalia nate ano daripada sukunon na tuaw muse kapan mulai basi dalian na kan itu najuloy hutanami mulu ngamat dapot ton ari Natal tu tau baru sayulo do lungur roha paida-ida ka hobar jabu merasa sedih terkadang di hari Natal dan tahun baru mulai akhir-akhir tahun itu binering matong Roma Ailes kan Roma makmur marsoam ma iharbangannya ka hutani halak ihutani ibadah ngadong naso
jala Roma pangaraton ni aka hobar jabu kan? Hape hobar jabu ni barang adong naro. Lungud do roha bata bunay halakan. Ni tipitik man ni tikir-tikir sa lubang ni torpi ni halaki ding-ding gitu ya. Amak tabunay nga ro pangaraton nami rodo nuaing bapauda, rodo nuaing nabor atau siapa begitu. Radi partikianopi apalagi dia akan natumua, raboy do songoni apalagi molo naung asing be akabagas manang inganan ni akayanakton. Ido kan? Rodo nuaing gelekku di tau barul natalot tujabu, ratu di Jabodetabek do nang apala daw pangaratoan, wado nuaing padok ni gelekku tau non. Tu restoran do hami nuaing, tu puncak do, ama tahe apalagi bulu nama belu na rohana katsala ni jabu acik na yate pa dading nama HP jabutan na pinuh kamod dabah restoran na paparpungu-punguan doh puncak tang jabu mobe HP na rohana kan lungud do roha tang dapok dope nga sayolo madetu rohana alai holat diwe ape oma rodo hamida unang laho manang natu dia. Wahado pakila lamun aka manginang. Senang, las do rohamuate. Holani we ape rodo hami tanggal 30 sada. Sutung laho manang natu dia da. Hape dang dapat do tanggal 30 sada ngalas roha. Ngaitor herana sumuang gogo jalan yang pinahatop manian salpo akaryon. Ngay paiya sa kajabu, mulai hutanami yan, ngay tor i gurdaki masudi. Langit-langit di paiyas nga di sawe, doa kasarang nila balaba, jalatik karna ubaga nga mulai bay ibu sa gijang. Ibay may doho salimut ngay paharuar bay, na yung rotahe. Jala sa imaos may bebereng-bereng nga ro, sumuang pagkilalan, pagkirimo do las ni roha. Tarsongonima, poy bahenot talaho mga tusi, poha bagabaga ni debata, molo didog tu bangso Israel, pasuangok kuma, paulahok jala hamutok tongga bebangsok ninna. Sada bagabaga tu bangsoi, uju dinatarbuang nasida. Nang uju na tarbuangi na sida, dung ro bagabagay, pitor herana Roma gogo tu na sida. Rolas ni roha, na madokon ay dang ditadikon, jaladang daw hape debata sian hami. Jadi nang idota, jumolo dipasuang, dipulihkan rohana do, ate-ate na, pakirimon na dohot haporseaon na. Tung pedang itorosa na kaning songon akayanako pitoro tujabu, alay pitorlas do rohani na toras. Rohani akan natarbuang pe, holan di baga-bagahot debata songoni pitorodo gogo tunasida. Ala memang parir do ngolu molo daw siya debata. Jala margugodo aka najonok tu debata nang pegok aka hapariron niadopanna. Orang yang jauh dari Tuhan hidupnya menjadi pahit, sementara orang yang dekat dengan Tuhan hidupnya akan penuh dengan kekuatan baru walaupun kepahitan menyapa setiap saat. Idona tadalani di tangan satao bulunon. Jalan nataha muliatehon. Taidama adong manajolo sada halak paropuan na margoar si Carolina Wilhelmina Sandel. Sada paropuan boruni padita di halak Swedia. Jala sa paropuanon sungguh luar biasa pernguluan na. Uju sorang ibana kali jala dang apalahi pas pamatangna. Alanido lammago dang ibana uju di bereng ibana kadonganna
Dongat catorbang na marmeam di alaman ibana dang say lao tu luar. Dang lao tu alaman ala murah marsahit. Kolak kona lugu sao ti pitor mohop. Jala sada tiki hiadu ibana demam tinggi. Ujungnya lumpuh may ibana. Lungud do rohana. Lungur rohani na torasna. Nakpepadita nina rohana Tuhan burjuduau. Mabaritaho barita nauli. Alay buasa masa songonot tu rumah tangga tu buruk. Disadatiki say nangpe marsahit iba na lumpu, di jahay na mataringot tu na pinamalum ni Tuhan Jesus, buru ni si Jairus. Di jahay na, di pamalum jala di pahehe, Roma iba na martangyang, Tuhan, mulo na julo di pamalupo jala di panguluho buru ni si Jairus, sahat tunuaing pepos dorohakku, puy do patupamu haluaon, hamamalum doot hanguluad diaw. Pot si tutu dorohak. Di bagasan na tumatangi si Bana martangiang, di pos ni Roha, tutu malum may Bana. Puy may Bana hehe siya puduman na, naung lumpuy Bana, uju di hadanakon nai, jalalam jonok may Bana tu debata. Ringgas may Bana manurat, akapabahenan ni debata di ngoluna. Jala di sada tikyak kasura na binahen nai, puitis, dicetak magabi buku, sejala selam ringgas may Bana madohoti, pakobasyon ni Bapana. Di sada tiki di pardalanan, manari-paritao manasida doho Bapana. Nalaho marbarita nauli, masih di sekitar Swedia. Ape Roma alugo, matsay gugo, gabi madabu mabapana sian parawi, jala mate manongnong. Marsak manasida, marsak na dohot inong na, dukot 2 tahun nai muse mate ma dohot inong nai. Dung mate inong na, lau may Bana tu jabu ni hahana. Akang na. Hape akang na pe, ngatong mabalu. Jala toktong may Bana, nalaho marbarita nauli. Toktong las rohana, jala toktong ibana, say manuraton akka pabahen ni debata di ngoluna. Nga marumur 30. Garunuaing bulong asahat tu 30 akka parupuan, usa-usodo rohani natora saguya mang burukon na solakku beon. Opa dia nama. Apalagi di zaman tahun 1500-an. Puhado padok ni jolma. Tangi nga marumur 30 dang marna marhamulia dope dang rodope rokama usa-uso rohani akang na usa-uso rohana deba saotik babu hadu nuaing alay toktong iba na marsihohot ujungna di na marumur 35 tahun iba na Roma manopot iba na sada duli-duli marumur 28 tahun 7 tahun uposo siya ni iba na duksa tao marhasohotan manggora mapamuro hape tilahaw may Bana muse. Marulakloni roak kasi taonot tungoluna. Alay nagpesongoni dang lujay Bana jaladang macohot hapor seaon na. Saat tu nama 2 marumur 70 tahun marsahi mang Ibana muse demensia. Lupa Ibana inna tu amat tanah ay sedoho tahein. Ay sedo guarmo, dong idokon ay amat tam doaw. O ido nga kawinaw? Ninna. Dukon ni muse torus may Bana se martangyangi alay holat sada dakay Bana lupa tu debata. Lupa Bana kana salpu alay dakya lupa tu asini rohani debata. Jala juk do sayta pangedehon edeni si Carolina Wilhelminaon. Tabot tahe edeni kekuatan serta penghiburan. Imay dok Ibana di pardalanan ningoluna di bukwet deta
haguguun dohot apul-apul do dilehot Tuhani tuau, ganu pariau ditugu-tugu ganu tiki diodingi au. Ai hobar tulomoni rohana do dilehot Tuhani tuau. Ro marsorin arsa klas ni roha hapor seaoku dipatau. Ganup tiki Tuhan raponau jala sai di pasu-pasu au. Sai ditugu au mulu madabu. Talu musu jala mona ngau. Ai pargogo na sohatu dosan debatakku saliling nai. Mangaleho dame doho tua tuaka na bojok rohai. Rade basyak kita di taonon tado pido akau dan nasoha saongan. Di taonon adong do siya tongat-tongatan na mga dopi akahapor suhon. Na maol, na mabaik kita tarilu jala marsak. Jala sipata, olo do tu taonon nang penaong diujung ni taon. Hira na madok, olo bulo na ito ay tong do sada duari Banat tuari sadariot tumarsugot ido mula hulak. Tau baru na taon ni tau baru tumarsugot. Ngani edehon nok salpo taon na buruki edehon otom mayan no muse ido mula hulak. Mardodos masongot cimaruna punap. Ala pakirimon pakilalaan dohot hapor seaon ngaderse. Sada do tugu-tugu molo dipataru hita dohot topik minggu. Jahoba do partogi jalamual ni olopolop. Nanaing ipataru tu hita, nanaing yodolhon, ima Jahoba do tutuna manogihon ngolum, sian bona ni taonon sa hatu ujung ni taonon, jalanaing lehonon ni debatado pe tuho taon naro, ari-ari akan nanaing ro. Alai gok marana mangihot, na mabaiko tartaban, tarihot, mabaiko terpenjara. Mungkin kepedihan, mungkin hubungan yang tidak baik di dalam rumah tangga, hubungan suami istri, hubungan mertua dengan menantu, hubungan orang tua dengan anak-anak, kesulitan ekonomi, penyakit, atau kebencian, atau apapun bisa mengikatmu, sehingga membuat hidupmu merasa seolah-olah sarupa dosudi. Alai idama molo dipakirimamu sarupa sudi mardodo songot simaruna punap anggo di debata dao dipai baru dotok tong asini rohana ganupari. Idu dudok tu Israel holan alani asini rohana do napataruhon ganupari ganup tiki. Ipe holan asini roha do si pangasahonot toni ido tutu padohannya kana porsea. Molo di pesta Natal, ta pesta do ngaro Tuhan Yesus si palua. Palua hita sia dosa. Palua hita sian gonggoman ni sibolis. Idama tarpalua debata doho dohot sian akan napinikirami. Tarpalua debata doho sian akahapari romi. Tarpalua debata doho sian akasahimi. Tarpamalum debata do akan nadirohami. Garudosa, kamatean, sibulis boy dipatalu, lama akan nadingolum. Jadi, radi dumuali ganupari. Manetek toktong, mabaur asini rohan. Odonani dokna, para diingan. Asabui masuk, asabui roh. Idama molo adong sada adok majo galas molo di bagasan galas sigok kabatu akadia segala macam molo niusehon aik tu bagasan dang masuk bolong namai alago di bagasan alani molo di bata na pataruho manugi hokko siya bona ni tahun nasalpo cat tahun 2020 to lutujung na to tahun narope ido debatanan yang manugi hokko jala paluam ay nga di paluaw bolokon akan nasya rohami asa terpaidaidaho asini rohani debata tujuluano nga di paluaw palua salpu homa songonan naing parsalpu ni taunon
berikan ruang untuk masa depan dengan manalpuhon aka nahacit na porsuk yang menawan, yang memenjarakanmu di tahun ini. Asa terpedai daho asini rohani kata itu tahun 2020. Berikan ruang untuk pengampunan, berikan ruang untuk mengasihi, berikan ruang untuk berdamai, kosongkan asa gabe berengommu, idaommu, jala, alat conommu ma, go di pasu-pasu tu tahun 2024. Amin martangi. Tuhan debata amanami, madok mauliate situ tu hami tu adopanmu, ala naung di pataruho hami sahatu ujung ni taunon. Di paingoto hami di parata-rata ho podo partugi di ngolu nami ganu pari di paibarho asini roham di bagasan holong ni rohami nang uju pardosa dope hami dan gabi pendendam dan gabi say muruk hotorus tu hami nang dia kahagaleo ni olo hami tarsuladit si patamanibil siad dalammu jalahu halupa ho kami ho gabi sipata gabi hola macibual lehengna akan nama rumah tangga olo padau-dau masih pahohoman suami istri natoras tu yanakon si matua tuaka parumain dang hela alai dang gabi likang asini roham dohot polong ni roham alani urupi mahami saluhutna dina dilehoko di hami mual hanguluan asa tarjalo hami itu tu urupi hami nalaho mabolokon nasotamasi nakaroha nami be mabolokon akan apaet asa unang sai mangarajai hami namanggohi roha pikira dohot ate-ate nami gabidang tarjalo hami mual hanguluani makilala mahami hirana daude bata hirana soparduli hape nauksoson mameo pir akka hapaeton hapariron akka nasotama di ngolunami opiali Tuhan di bagasan Yesus Kristus naung roga bijol mapaluahok kami naung sapakilala dohot tami asima roham say lehom madihami toruk ni roha lehom madihami roha dame asa mardame hami tu roha pikiran mardame hami tu keluarga mardame tu nahumaliang mardame tu situasi manalpuho ni saluhutna jala marolopolop maroha pikiran pamangan nami madog tu sadok portibion gok asini roha ni debatado ngolukku nasa taunon jala tadi konokku bulo konokku akan asotama asa paidaidaokku asini rohani debata jala gohanna maau di tahun nanaing roh ima dohonon nami jala tadi mangulu nami songon sihuto Tuhan Yesus sian akan nasomanadaho si pata dang alani balgani persoalan alai pikiran na bojok rohana bojok rohana hurang tama idu mabaik kami gabi mabiar patujolo roha pikiran nami ujung nga gabi lamu balga tutu aka persoalan alani pododongan nami dang ditadi koko hami nang uju roa kahaparironi molohodongan nami tarsal puho kami mai di bagasan roha madok mauliate tuho asima roham di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin.
tiki Tuhan rapon au jalasai di pasu-pasuan sai di togu amolo marabu dalam musuh jala monangan hai pargogo nasu hodu dosa ebat aku salelengai mangale honda medoho tua na bojong rohai songon amat rotu anak kona ngolong itu atai Tuhan dan masa di mengurupi ona obar tu pada nara Tuhan Bata no dikita Idoha bosaku sai toko Dipangiring-iring di tangannya Nyabe sonang dorohan nino Pari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami tugihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago.
mulak mahamu di bagasan dame jalohamu ma pasu-pasu sian ta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaor hon madamena tu tod. Amen, amen, Amanami na nami saluhut na hitarwas ni Huria na marminggu di ngananon nang namanghihut on live streaming sian saluhut parhobas di manogoton padita situa tim musik multimedia pasahaton tuhita saluhut na selamat Natal, selamat menjelang tahun baru. Horas. Horas. Gogon dohon apul-apul dodi lehon tohani Tuhan galuk hariau di togu-togu galuk tiki di ondingihan ai hamba pasu-pasu